Chini borom gwnang MP Rebati Mohan Tripura, sei Tripura Motha zero sorkar, tara to zero, zero ar zero jog dile koto oibo, zero oi manjao. Are, tini ang media ni through te ang sana muchungo, Rebati babu no. Chwng zero, phiya chwng tabuk hero hai se. Chwng zero ni hero khaio, hero ni chwng zero khaio no hai. Norokni double engine sorkar. আমরা তো double engine সরকার, আমরা তো কেন্দ্র আছে, আর হয়তো স্টেটও আছে। Chini zero sorkar. Chwng double engine nangya chwng. Double engine nangya, triple engine nangya chwng. Chwng Tipra Motha, Tiprasa, abo se engine sorkar hai se chini. Chini Tiprasa chini one leader, sei chini Bubagra. Bubagrani bisingtwi chwng Tiprasa mwthangjaknai. Oro chwng tini swmai ma tangnai. Tiprasa rok tongmungno thansa wngkha khe tamo Greater Tipraland. Chwng great, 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 Greater Tipraland manai hai se. Chwng thansa se nango chwng. Sei Bubagra chwngno sao. Ang somoi tongnai khe ma uansugo tabuk. Chini sei Subhash Chandra Bose, Azad Hind Fauj ni khaimani bo kaisa. Tamo sabo, তুমি আমারে রক্ত দাও, আমি তোমারে স্বাধীনতা দিব sao. Sei Bubagra bo tamo kono sao. Tiprasa thansa wngdi. O ha chwng phirogwi manai. Chwng tongmungno thansa wngnai khe chwng bahai khe manai. Thansa se nango chwng. Thansa ni bisingtwi kaisa baksa thansa chini samung kaisa chwng nangnai. Chwng chini Greater Tipraland, Tiprasa ni constitutional rights ni bisingtwi chwng sao. Under Article 2 and 3. Poila chi srai srai Sambidhan o swijak tongo. Tini jodi no Sambidhan o aswk se Greater Tipraland nai khe Telangana bahai khe khamo? Bahai khe Telangana thangba? Bharatni Sambidhan o tongmani bisingtwi chwng bebakno manthai, chini manthai chwng saimano hai se. Aboni bagwi chini tabuk, chwng tabuk obono chwng nango. Bisas khe thansa. O thansa, obo chwng chini bwkha tei chini sak baithang se chwng ma uansuknai. Agi chwng jeswkmano khai phailaikha, 2023 tei bwskangni chongmari. Bo to kwbangma bar phaikha o jagao. Phiyaba o jagao phai phano aswk a somoio kaham khe malai maya. Aphuru to election ni campaign. Tini chwng oro phaimani karon Bubagrani dagimung, chini 186 number raja, chini bagwi Messiah, Ishwar, Bhogoban wngwi achaijak. Chini 186 number raja, Sri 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 Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Mitrete. Bo tabuk sai tongo, uran uran bebak jagano sara Tripura o thansani khorang. Ei Tiprasa rok thansa wngdi hinwi. O thansa, tini abono proman, sei thangnai chongbari ADC o, tini chwng kaisa kaisa Tiprasa rok thansa wngwi ADC hapang chwng chalogwi tongo, oboni simi thansa. Abo norokni site bo pipeline nokno sa hambai maro. Norokni se obo dongkuk. Bubagrani khorangno ringwi, Bubagrani khorangno khnawi, tini o jaga vote rwi kwplai nini, omo Tiprasa rok se omo kwplai. Omo tini kebo MDC nani bagwi ya, kebo MLA nani bagwi ya, kebo minister nani bagwi ya. Phiyaba Tiprasa rok thansa ni bagwi. Tini o kok tini Bubagra sara Tripura o khinjagwi tongo. Chwng Tiprasa rok jephuru India bai merger wngphuru, 15 October 1949, 15 October 1949 ni simi chini Tiprasa ni kwpalni birman chengwi phaimani chwng nugwi tongo. Se central o tongnai government, BJP Congress, Tiprasa ni favor o kwrwi. Tiprasa ni favor o kwrwi. Tiprasa ni dosa no bo siya. Tiprasa ni birmano siya. Aboni bagwi tini chini ha-o tongtwtwi chwng lachiya kiriya khe chwng chini kwpalni birman. TWN program, agi kuno jaga phano tamo bongni bangsuka program. Chwng tamni bagwi tabuk program khaiya na? Chwng tabuk tai nogo achugwi tongmani somaliya. Chini kwpalni kokno chwng ma salainai. 72 bosoro kwchak kuphur kwkhrang kormo kwkhrang bebak khaileka tekra atorka maitrang bebak khaileka chwng. Leadership kaham mayani bagwi o Tiprasani kwpal chwng tabukbo o jaga tongwi tongo. Sei a jagano nugwi, abono uansugwi, chini Bubagra tini achai phaima suduro se, Koyekjona leader khutrung khutrung ni tabuk bo tongkho. Ang bumung kaina, kaina se muchung ya se borokni bumung no. Hai yang yang Delhi thangna twi salai twi khainai riba. Chini ha, chini sason, chini ha, chini sason. Abo tei lai se abo. Sara samung lai kabo. NRC fight khai twi ko. Bwsani NRC fight khaikha. Kaisa kaisa court o NRC fight khainani, Supreme Court o fight khainani, bwswk koti koti rang na. Borokni rang mankha bo. Sei Tiprasani tabuk kwbangma chakri khai tongnai, a jaga beton lai sai suka a jaga bono. Abo hai borokno bumung se mention khaina muchungya. Je thangnai Khumulwngo bubagrano siniliya. Hamung siniya kok sawi. Bahai khe bubagrani kokthai bini bukhukni abo kokthai phaikhe abo. Se abo ta TPF chini bukhuk Patal Kanyani dol song. Ang hai khe phailama, phailama. Bo se rajano sini twi babo. 2014 o ani bwskango twi phaidi bono. 2014 o jephuru Narendra Modi chini oro tamo para para o inauguration khaina bai phuru. Tripura Kesari o ang se bono twlango ang Tripura Kesari o Shillong o chini aphuru chini Maharaja Pradyot bai malai bono chini Rajkumari Pradyot bai. Aphuru ang Shillong o TSF ni president. Bo se tabuk khe rajano sini twi kha bo. Tongwi maliya ta bwkha o bo bwkha ta. Kesu bui bui MDC chamani, EM mani abo nugwi tongwi maliya. Nono ba ringkhamle bo bagra ringkhamle nono election ni se sikang. Pasta seat bagwi rijakha. Koyek din se sikang nukha media o. Tabuk kha 2023 o hwnkhe Patal Kanya PK man, kibo PK man, bo se CM wng sina ko. Bahai khe Supreme Court o fight khailai ang bo. Supreme Court o fight kha khailai ang ba vote bachana nangliya se. Vote boycott khai je Supreme Court o thangte je bo CM wng ko. Ba, pre. Biyang ni aswk bo mang kha sabo. Se ang hai bodol o tabuk bo koyekjona gwdalwi tong ko sini borok. Tabuk bo hanang pinang nangya.